Nino me 38 en ocer. Kwar piny i ceng cabit, gin obino i wi lyel kun gukelo moo ma ngwecgi kur. Gunongo ni giloro got woko ki i dog lyel. Ka gudonyo, pe gunongo kom Rwot Yecu. Pingo wuyenyo dano makwo i kin muto? En pe tye kany, ocer woko. Wupo lok ma yam en owacciwu i Galilaya, ni Wod pa dano myero gimiye i cing lubalo, gibigure i kom yatariya ka en bicer i nge nino adek. Winy kong, wanongo dog lyel twolo, wadonyo, ento kom Rwotwa onongo pe. Waco ningo? Wunongo Rwot pe? Ci co aryo onen cut. Dero ryeny. Lumalaika openyowa ni, Pingo ingiyo ngat makwo i kin jo muto? Ada ocer. Oye ya, oye lok man. Waneno, wucinen ki komwu, lyel odong nono, Rwot ocer. Petero kong iwiny lokwa ya! Yecu onen bot lukwenane aryo, ci gungweco ki ur madit mada bot luwotgi. Adada Rwot ocer! En onyutte bot Cimon! Pe bene wange kong kulu ki kora yo. Ka ongwinyo kwon, ci wangeyo. Me aura, en oo wa i Emau. Kuc obed kwedwu. Pingo wun wulwor? Pingo wutye ki akalakala? Nen, cinga wa ki tyena, ci wunge ni man an a en. Gud koma wek wunge. Pien tipo pe tye ki kom ki cogo calo an. Meno aye gin ma atittiwu ma onongo pud atye kwedwu. Ni gin ducu ma gicoyo i kome i cik pa Muca, coc pa lunebi ki Jabuli myero gucobbe kakare. Man aye gin ma kicoyo, Kricito myero onen can, ka ocer ki i to i nge nino adek. Dok i nyinge, myero gitit bot rok duc lok i kom ngut ki timo kica ma kelo weko bal, cakke i Jerucalem. Wun lucaden me lok magi. Nen, an abicwalo botwu gin ma Wora ociko. Myero wukur i Jerucalem, nio ka aruko ki tek me wi polo. Lok pa Lubanga onongo waco ango i kom cer mege? Ka onongo atye kunu, onongo atamo nyo aparo ango ka aneno Yecu? Yecu mono mito kwena me Ker-ne olak nining?